Mothani borokno police proshasonno ereng ereng romani dati dati ma phiyoknai. Ma phiyoknai, ma phiyoknai. Eke choba cholinai. Cholinai, cholinai. 12 ghonta ni bising phiyok eke choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Police proshasonno hai hai. Hai, hai, hai. Tipra Mothani borokno ereng ereng romani dati dati ma phiyoknai. Ma phiyoknai, ma phiyoknai. Eke choba kotor cholinai. Cholikha, cholikha. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Tipra Mothani borokno ereng ereng romani police proshasonno maro sanai. Maro sanai, maro sanai. Media press rokno tei chini kobor kotorma thumnai rokno belai khe hambai. O chwng tini belai no dukhujonok, chwng thanai 3 tarik, 3 tarik ni horono chini kaisa Tipra Mothani chini VC ni chairman, borok gwnang chini Ranjit no, horni 3ta tamani jorao borok ereng ereng silchaui chini borokno romwi twlangmani. Abo tini o chini je, tini ni chwng tei bon 12 ghonta strike je chwng dagomani obo wngkha chini Takarjala constituency, 18 Takarjala tei Jampuijala. Omo kheno belai no chwng je sanani muchungo tini omo hai jorao kwbangma chini Tipra Mothani warriors rokno hoi honi khlai tongmani, ereng ereng majra khiklainai je, case khiklainai chini borokno omo khe hor kuthuk rogo rom tongmani. Obono tini chwng belai no police proshasonno chwng sanani muchungo norok totho khai romdi. Totho khai romdi, thik nong thani proof da tong, proof nai romdi. Karon omo hai je culprit rokno chwngbo naiya. Chwng wngkha shanti poristiti chwng naio, chwng tong kwchang halok naio, chini omo hai Takarjala soro sara Tripura simi. Sara Tripura o no chwng je Tipra Mothani ja Bubagrani dagimung rwjagwi. Chwng joto jagano chwng fulfill khai tongo, kaham kwrwng khe chwng nainani. Ba muchungo, tongnani muchungo. Keno o jorao hoi honi khlainai khwng khna kha kisa thani party office sabdani swbai laikha pho, borok dol kaisa dang laikha. Karon borokni to jotono sai mano. Silai kogwi bo tabuk Tipra Mothani borok silai kogwi guli kokjak khoroknwi sini tabuk bo thongra klaijak tongkho. Aboni khe tini police tangwi proshasonno tangwi tini bini khe arrest wngya. Tini sal kwthang kwthang silai twi tongwi manjakmani aboni tangwi arrest wngya. Abono jobab ang chwng police proshasonno hinwi sanani muchungo. Nara abo norok no mokol nukya. Thanai oro je election ni campaign ni je last o chini SP, Sipahijala ni je SP, bo niji se gulari bai kojagwi oro dukhu mankha chwng nukha, mokol nukha. Tei oroni kwbangma police constable bo dukhu mankha. I aborokno khe je excite khainai, police proshasonno excite khainai, chini borok Tipra Mothani borokno hoi honi khlai tongmani public rokno abo chwng condemn khaio, chwng abono belai chajakya. Koino omo haino jodi no wngwi tongkha hinkhe chwng haino tonglak, Tipra Motha haino tonglak, chwng sara Tripura o hor chwng sari rwnai hai se. Tini suru chwng suruk se khaikho, chwng kwchang kwchang chwng tong kwchang halok nai tongmani, phiyaba tini omo hai chwng je nukha, omo hai tongnani poristiti ya. Jodi no omo hai khe tei waisa chwng police proshasonno ereng ereng, jodi no hordi poro phainai, kemno arrest khainai borok omo thangkha hinkhe sara chini oroni elkar basik lukurok, public rok bachai chwng aboni jobab rwnai hai se. Tini bwswkni jorani simi norok o jaga o tini road block khlaikha? Chwng road block khaikhe chwng phungni 6ta ni simi, 6ta chwng ayang 5ta chwng jora tongnai hai se. Tabukse porjonto norokni o road block khlaima jaga o kebo phai nongno rw sapaikha? Tabukse jora kebo phaiya kho, tabukse jora kebo phaiya kho. Just chwng arombo khailai tonglaio, just chwng phaiyasak chwng je chini saringni 4ta jora chwng naisingnai chini chairman borok gwnang Ranjit Debbarmano phiyoyasak chwng tini o lama kasuma chwng mwthaglak. Tinini Jampuijala Takarjala je amchaio road picketing khlaimani bo thai thai jaga khaijak? O, tini chwng oro khlaijak omo thik Lampra, Takarjala Lampra hati hinjago. Chwng ayang tongo, thanani ko ayang Narphasing Syndicate Takarjala ayang kasujago. Tei ayang chini block, hai khe SDM phasing chwng kasujago. Tei yango chini thana bwskang phasing guest house tongo, chwng ayang kasujak tongo. Tumungno jodi no bono phiyokya no hwnkha hinkhe nongni bahai mane nongni bwskango bo ma hai khe yapri senai? Chwng jodi no omo hai khe o kono thaisik mang sabo. Naidi, chwng omo khe no chini borok omo khe jodi romjagwi tongo hwnkhe, ereng ereng majra khilaijak tongo hwnkhe, sal kwthang bom khilaijak tongo hwnkhe khe, o chini elkani, sara Tripura ni elka, o borok rok hai naisik tonglak, o kono sabo choba kotor hor kwchwng chwngnai hai se sara Tripura o. Kebo kwchang kwchang tonglai, nukhungo tonglai kebo ta uansuk di hai se. Choba sak thik tini suru khaima siko. Omo bo thai kwlai? Omo wngkha Takarjala Lampra hati.